ខ្ញុំកណៈសូមនមស្ការថ្វាយអង្គមព្រះអង្គគ្រូកណៈសូមសួរមួយថាជាឧបមាអ្នកមានវិវាកតាំងពីឥឡូវម្នាក់នឹងយល់ច្បាស់ថាឧបមាថាកាត់ចិត្តបានអញ្ចឹងតែម្នាក់ដែលលោកលោកម្ចាស់និយាយមិញហ្នឹងគឺនាងតាំងពីហ្នឹងមកស្ដាប់ព្រះតាំងពីជួននាងមួយស្ដាប់យល់នាងមួយទៀតអត់បានស្ដាប់តើធ្វើម៉េចអភិវរេនឹងវាអាចដាច់មកអឺវាអាចដាច់មកខាងនៅមកខាងទៀតអញ្ចឹងដែរ វាអាស្រ័យលើថាតើម្នាក់ទៀតនឹងមានអកុសលកម្មណាមួយត្រូវឲ្យផលឬអត់ឧទាហរណ៍ដូចទេវតតចងមួយព្រះអង្គរហូតព្រះអង្គមិនដែរចងមួយទេវតតទេប៉ុន្តែមានបច្ច័យខ្លះធ្វើឲ្យទេវតតធ្វើបាបព្រះអង្គបានដែរណាប៉ុន្តែវាមានហេតុផលរបស់វាចុះធ្វើម៉េចកុំឲ្យមកកុំឲ្យរឿងម្នាក់ទៀតនឹងយើងអត់មានសិទ្ធិទៅធ្វើម៉េចទេគឺធ្វើម៉េចរឿងអប់រំចិត្តរបស់យើងឯនេះណាឥឡូវអាត្មាលើកឧទាហរណ៍ តាំងពីទេវតតចងពីវិរិយជាមួយព្រះអង្គមកណាព្រះអង្គមិនដែរចងមួយទេវតតហេតុអីមិនចេះតែជាប់មួយព្រះអង្គដែរអញ្ចឹងសំងើសួរអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ណាចង់សួរអញ្ចឹងណាញោមសួរថាអាមួយទៅវិញទៅមកតែមួយចងទៅម្ខាងអីចេះតែជាប់មួយគ្នាមកដែរណាវល់មិនចេះចោះចង់សួរអញ្ចឹងហ្នឹងណាឡាយល់ញោមចង់សួរអញ្ចឹងមែនទេណាចង់សួរអញ្ចឹង អញ្ចឹងបាននៅតែតម្លៃនៃការយល់បរិមត្តនឹងនៅតែមានតម្លៃដដែលឥឡូវយល់ហើយមកជំនាញហ្នឹងចឹងវាអត់មានអ្នកណាទេវាមានតែហេតុនិងផលវាមានតែបច្ច័យនិងបច្ចយុប្បនៈមានន័យថាមានតែបច្ច័យនាំឲ្យកើតនិងផលរបស់បច្ច័យប៉ុណ្ណោះឧទាហរណ៍រឿងទេវតតនឹងចងពីវិរិយជាមួយព្រះអង្គរហូតតែព្រះអង្គតែងតែអនុគ្រោះឲ្យរហូតប៉ុន្តែនៅតែមានឱកាសពេលខ្លះទេវតតធ្វើបាបព្រះអង្គបានដែរ ទាំងដែលព្រះអង្គអត់ដែរចងមួយទេវទត្តឧទាហរណ៍ដូចគណៈពេលដែលទេវទត្តពមៀលថ្មហើយថ្មនោះវាធ្លាក់មកមិនមែនតួថ្មធំមកត្រូវប្របាតតែម្ដងទេវាទៅតែគិចជាមួយនឹងថ្មផ្សេងវាបែកបំណែកខ្ទាតមកត្រូវបរោះអើប្របាតព្រះអង្គក្នុងប្របាតព្រះអង្គរហូតដល់ទៅខ្ទាំឈាមនិយាយរួមទៅទូខ្ទាំឈាមដែលរងប៉ះប៉ះទាំងគិចពីអំពើរបស់ទេវទត្តនេះ มันแม่นជាកម្មពីវិរិយព្រះអង្គជាមួយទេវតាទេព្រះអង្គមិនបានចងមួយទេវតាហើយបានទេវតាសងសឹកអញ្ចឹងទេប៉ុន្តែគំនុំរបស់ទេវតាត្រូវសងសឹកអញ្ចឹងបានព្រោះអកុសលកម្មមួយផ្សេងរបស់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គប៉ាល់ពីរាប់អាណិច្ចជាតិណានោះធ្លាប់សម្លាប់បងប្អូនព្រះអង្គខ្លួនឯងហ្នឹងឡើងសោយរាជ្យស្លាប់អ្នកជែងរាជ្យព្រះអង្គក៏ធ្លាប់ធ្លាក់នរករួយហើយ រាប់អាណិច្ចជាតិអសង្ខ័យជាតិណាមួយប៉ុន្តែវាសេះសល់ផលកម្មបន្តិចបន្តួចហៅថាប្រវត្តិកាលឲ្យផលប្រវត្តិកាលឧបបច្ចវេទនិយកម្មហ្នឹងអបរាបរិយវេទនិយកម្មហ្នឹងដែលសោយផលមកនៅសល់តិចតួចនៅពេលហ្នឹងបើទោះជាទេវតាមិនពមៀលថ្មក៏ទៅទេថ្មហ្នឹងវាធ្លាក់មកត្រូវឬក៏ព្រះអង្គត្រូវដើរជពុបឬក៏ស្អីស្អីព្រោះអាផលដែលឆ្អិនរបស់កម្មហ្នឹងត្រូវបលិតរួចហើយ រត់រួចហើយមិនដោយសារព្រះអង្គចងមួយទេវតាទេបើទោះជាទេវតានឹងមិនពមៀលក៏ព្រះអង្គត្រូវតែមានលំបួសថ្ងៃហ្នឹងដោយហេតុណាមិនដឹងឯងដោយសັດវាមកជុលក៏មិនដឹងដោយចពុបជើងក៏មិនដឹងដោយដើរទៅក្រិចធ្លោះក៏មិនដឹងអកុសលវិបាកកាយវិញ្ញាណត្រូវតែកើតប្រកបដល់ព្រះអង្គពេលហ្នឹងដូច្នេះ ตูกรรมนู้นมันแม่นเทวตาធ្វើឲ្យព្រះអង្គទេជាវិបាកកម្មចាស់របស់ព្រះអង្គឃើញទេយល់ទេអញ្ចឹងចាប់បានទេអញ្ចឹងចាប់បានប៉ុន្តែដោយសារទេវតានឹងសំអាកម្មព្យាបាទព្រះអង្គនឹងយូរទៅកម្មនឹងកាន់តែប្រគ្រប់អកុសលឲ្យទេវតានឹងកាន់តែធំទៅធំទៅធំទៅរហូតដល់ធ្លាក់នរកដែរប៉ុន្តែបើសិនព្រះអង្គអត់មានវិបាកកម្មសោះទេវតាព្យាយាមអីក៏អត់បានទេ យល់ឥឡូវហ្នឹងឧបមាថាយើងគិតថានឹងមកពីកម្មចាស់យើងឯងបានគេធ្វើបាបយើងអញ្ចឹងអ្នកមកជំហៀងដែលថាយល់នេះណាតើយើងត្រូវតាំងចិត្តធ្វើម៉េចត្រូវណែនាំចិត្តខ្លួនម៉េចឲ្យអ្នកដែលយល់អត់បាច់តាំងចិត្តផងអញ្ចឹងយល់បណ្ដោយអ្នកយល់អត់បាច់តាំងចិត្តទេអាតាំងចិត្តមកពីអត់យល់ តែយល់អញ្ចឹងដែរបន្តិចពេលខ្លះដូចយើងអត់ធ្វើអីគេគេនៅធ្វើអញ្ចឹងដូចមានឲ្យតែយល់ថាមានគេមានអញហ្នឹងគឺអត់យល់នឹងឯង
cana vô lên chân cái bài kết tham liên kê miền tây cho anh chân vô lên chân cana ông quân được tôi dân son nằm mặt pe này chân ấy son nằm mặt pe nâng chân son nằm mặt thả nhóm của phong sẽ đặt màn dây mà nè nâng đôi son nằm mặt tê tết thiết bất mệt nhôm nè sẽ đặt tê sao tại bình nhiên tết việc cả là thấy nhé thấy từ chọn đặt lùng dây tình mới với tôi phải chạy cướp bớt bớt mà ăn dây mệt lử cana tiền mà anh dây cái đó sao sao mình chèn môi bằng cầm ra nè mệt lử soundproof vì thấu miên và chạy việc cướp cả làng thua từng lại cứ chẳng chẳng hay ban bỏ ông ói tam đán để thua ba chốc bòn bê đường vô bê sập heo vẹt thôi nên bật men tên nó chọn bị chuyện món thợ ấy thứ ta chốc khoa lắm á cứ cầm nọt đán để thua ba chốc bòn nó chọn ngay khỏi với các ấy tiết chậm chậm đó bê nó chậm đằng mòn kinh sư lệ nắng à lâu cùng kết tha sai mà như vậy focus bắt đầu ta à lâu mà như vậy mấy mà lo chuyện cái nào tiền mình chẳng nắng à lâu đó bây giờ hai ngày thoáng lên ấy hộp mình đang sống nè cái nào tiền khi ông cái nào xong o bạc quân bọn cái nào tiền vô ba hơi bàn tay nữ vì giam ở bàn tay đó nè khi ông cái nào miền nè đời ta khi nhóm nâng kỳ chia son nằm mọt chia bộ cổ lập nhạt nâng bần tay miền chật môi kết thà đạm bay nâng bẩm bạc nâng ạ cơ sol bị bạc nâng đại vị bờ sân nhờ việc cao khi nóng chật nâng cứ thà thua dương kết ấy có ọt lịch ấy thua ấy chờ khó ấy chân tới ta đạm bay ca bia ạ cơ sol bị bạc đại châu khi nóng chật đại chìa hai bạc cháy thua ở chật nâng thua ẩm bơ tổ chật ấy chân tới ta khi nhóm cả ná kết thà trời ta sẽ đập thua hơi bị cha là nào bàn dô đạm bay bần sạp bần thòi ở đây chặt ba bạc cơ sở đại việt tây ta cao chẳng nhất tiên ta trừ tiền tên tên việt thảo thương mạch việt men specific method việt men particular method để việt men tha trâu thôn che trâu thôn cho ở đây cứ focusing what is happening at the moment cứ bắt đầu từ lơ ở vậy đại cầm công cá nấu bánh chốt bòn xây đây mới mò tam panh tam từ chị tam chỉ mò nhớ nghe mình khóc vì cái bỏ ấy ở dân nhân dân đại khơi nhà cái thơ ca sầm nón hay cái bỏ vào to khnề cái nào tiền nâng bỏ vào to khnề bỏ vào to khnề rồi có cái lại cái thơ ca rong chạy ấy nâng âm bát sinh đặt trường biên máu hay cái riệp tại dân phải hay thành tích khâu hạ cái nào tiền nâng này ca bạn để bạn thôi đôi khnề bạn bạn cứ bắt đầu từ lơ ấy để cầm bông khơi cầm bông lư cầm bông thôm khăn đằng ruột đằng phò thập bẹ cầm bông cất đằng ấy thay chỉ chặt ấy thay chỉ ấy bắt thơ ấy thế nghe biết hướng thơ ấy thế cứ bắt đầu lừa nâng tiền lâu giờ men tu nơi tì ấy kế đôi bả lại ấy chẳng mà khơi kế thưa à bắt chạy cái tê cạ sĩ cam kế cái tàu à trạ thôm mùi chẳng tới hay đầy với cái nhào chơi ta cắt máu hay với hồ ta mà xài tiền mùi màu chẳng vì miền ruộng kế đã mà nó không nó cứ tắt lụp bắt hiên nghĩa tôi nè thế cái nào hay tại hiên nghĩa mới bồng khổ cái nào chẳng nó bây nó đã sạch tệ nó lực đang tạm thuộc về nâng bàn rươi chắc mình sẽ mà bồng phòn bàn tiết thế ta dân vì chê ta rùm lô ngàn nâng ạ rùm lô ngàn nâng ta không thở thơ mấy à càng nghĩ nó phôn thơ đi nâng ạ chẳng sạch tệ đại hát thật sạch tấp bật than sự tập thán para thật ti tăng rồi bỏ sự tệ rước có thật aram rồi bỏ sự tệ nó cứ rụp xâm lén khấn ruột phật thập vẹt thọ mười lăm đáy cùng phung tại màu tam thưa biến đó cái nào tiền tam phân tam chi tam chmo tam đá tam cai tam chất pê na pê nâng nơi na nâu nâng ắt miên từ na tê ắt miên chăm mê tần nâng đại bệ sa ma sam phật bảo ông tra tha อภิธเรทะกัลยาเนปาปาจิตตังนิเวรเยตันเถงเฮกรตโตปัญญังปาปัสมังระบตัยมโนบุคคลกู้รู้รวนក្នុងសេចក្តីល្អកណាទៀនគូវាចិត្តចាបាបព្រោះថាបើបុគ្គលបំពេញសេចក្តីល្អយឺតចិត្តរមែងត្រៃអស់ក្នុងបាបហេតុដូចយើងប្រហែលបន្តិចយើងល្វើល្វេបន្តិចអកុសលភ្លាមចិត្តហ្នឹងតែអកុសលក៏ដោយមើលវាទៀតចិត្តអីកុសលមកវិញបាទ ខឹងក៏ដោយប៉ុន្តែមើលថាតើជាចិត្តអីជាអកុសលកុសលមកវិញបាទកណាទៀនសាធុបងសាធុសាធុសូមអរព្រគុណណាស់ទៀនអញ្ចឹងឲ្យបានthe fundamental core
mê riêng đó chùm bóng nâng cứ bó ra mà tự thua nâng ai cái chứ côn xó tự bác sử tệ nâng à cái nà tiên hay bây giờ ọt miên là phía xa nâng á chắc mà thầm bà thiệm chê thà mê riêng bó ra mặt ní phù dương dương mến ká nâu sọc nét thiếu ấy sọc kinh dây phía xa nâng ấy bà khám mênh đáy ká nâu ô xử lý nâu à mê càng mong kìm đáy riêng ai ấn lê kì chô tâu mong mên ấy ai ấn ấy nâng kì mình riêng đấy thọc phò lên kì ọt riêng đây anh nói sumrap tại those who are not native sumrap nét đam mến native nét đam mến chun chiet đam dạng lên sum tiền meta auto tiền prai chỉ lom cana tiền mà chỉ dễ phình prai nè ngay phía xa top four international English test nè anh đang cứ chia on track chiet anh đang biết cái test sumrap sa on track chiet nè cứ mà bị bật tế đấy mình chỉ nhận như vậy ông lê là cào máu mềm nó không bật tế như vậy bây giờ ông lê được chưa nè tàu từ riêng vô bình tụ ở bàn cổ cái nào tiền ở group band score bao kê group bình tụ bao kê dạng hai bình pel cả làm bay nó cho ông hàm chỉ lấy cái nào chẳng á là ngày hết đấy ban tầm râu chẳng thà nấu bếp đã kỳ riêng nó không mà hàm chỉ lấy bờ ông lê nó tiếp bếp chạm hoàn toàn phụ bê tới châu mà xí lái mình mến kì bê riêng ổng lê tí tê cứ chì bê riêng chùm niên cái nà tiên chẳng hãy bán kì ôi riêng ổng lê ôi việc cực khoắn đầm bấy miên sở mặt tập hiếp tới chấp mục vị chia nó không hạp xí lái chẳng đầm bấy châu tớ sở tập ở tham bạc để bắt nâng ôi việc bán có mà nhẹ nhai chờ hơn có mà nhẹ nhai lái xu xây chờ hơn á cái nà cứ chấp chê tớ sạc rụm này anh chì côn sao chì côn sao đó bê chê hà năng háo như tớ sở tập than mòn dễ ta sẽ tập than mỏng, bên nó có lực bán, bên nó có lực bán, thua ấy bọc có lực bán, bên nó dâng lên miên sầm nuôi thả năng sấy tia đây, cứ tâm này thả thôi dâng ná, ôi sẽ tệ nó rủ vía, rồi lực đắng chụp phù thoát đây cùng phong prá, cọt, nó bên nó cái chụp như vậy thả, về từ nấy nó sấy kê, sấy nhá nó sấy kê, bị tạ cạn nó sấy kê kê ăn dễ chăng tiết đấy, cái nào, là ngày chăng ban nỡ tay, sầm nôm phù thả, bởi trong chỗ bạc sẽ tập than, cái nào focus từ ở trong chưa bao nhiêu mà riêng năng tập tham mặt ban phần là bạn đối nhẹ chơi score chia lại hay ọt hiền ở ban là score với cúp chẳng á cái nào tiền hiền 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 á à một chấm liên kia tôi đo đá người lại tôi check dictionary năng miền đi không phải việt bạn chẳng á cái nào tiền vô nhóm cái nào vô lại cái nào vô lại thao hết ấy ban tham chết thà tiêm ti ở riêng đó tiêm riêng đó bên giấy bây giờ tập tham tham chụp và vô thà ô vì tất cả năng sẽ kê tất cả mà chờ tập tham năng sẽ kê bạn nâng bây giờ nó không mê đến chặt chẽ sắc rùi ai